5. Di sini saya akan menjelaskan sistem lampu kepala. Yang pertama, baterai terhubung dengan ground. Terminal positif akan mengalir ke fuse, kemudian dari fuse menuju ke kunci kontak. Dari kunci kontak ke saklar kombinasi untuk lampu kepala 56A. Nanti 56A akan mengalir ke relay 85 dan 86. Selanjutnya ke ground. Dari 56B akan mengalir ke relay yang nomor 4 dan terhubung dengan ground. Kemudian jika dari terminal positif, baterai akan mengalir ke fuse sebeling. Dari fuse sebeling akan mengalir ke terminal 30 relay 1 dan relay 2. Selanjutnya terminal 87 akan mengalir ke terminal positif lampu. Kemudian relay yang kedua kemudian akan menuju lampu yang satunya. Cara kerja: ketika terminal negatif berhubungan dengan ground, dan terminal positif dihubungkan dengan fuse ke kunci kontak. Terminal positif dihubungkan fuse ke kunci kontak, dan jika on akan menuju ke saklar kombinasi 56A dan 56B. Dari terminal 56 ke terminal 56A, lalu menuju ke terminal 85 dan 86 pada relay, lalu menuju ke ground 85A pada relay 85 86 menuju ke ground. Selanjutnya terminal positif, baterai mengalir ke fuse sebeling mengalir ke terminal 30. Baterai menuju ke fuse sebeling menuju ke terminal 30. Ada relay yang pertama dan menuju ke lampu 1. 30 pada relay pertama yang menuju ke lampu 1. Dan apabila terminal 56 terminal dengan 56B dan menuju ke 85 dan 86 dan ke ground. Terminal 86B menuju ke 85 dan 86 yang akan ke ground. Lalu sistem klakson. Klakson berbunyi ketika arus terminal 87 masuk ke dalam hor, maka arus listrik berawal dari baterai. Arus positif mengalir dari baterai kemudian masuk ke kunci kontak posisi on, maka arus baterai berlanjut untuk mengalirkan pengontrol klakson. Arus listrik ini akan masuk ke terminal 85 dan keluar dari terminal 86. Arus akan langsung ke switch hor sebelum bertemu ground. Saat switch aktif, maka rangkaian pengontrol akan terhubung dalam dimana antara terminal 85 dan 86 akan terdapat lilitan yang akan timbul gaya elektromagnetik. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.